kabisa. Big FIZZO yaravuze yuko amaze kuba avuye ngaha atakintu kimwe kigeze gihinduka mu muzika kandi namwe mwagumye mukora umuzika na wagumye uririmba na bushoke na zandi ariko indirimbo zanyu zigeze zimukoma. Kijya kintu vraiment kijya kintu yavuze ikosa wa mu muziki none kuki yavuze ko umuziki wahagaze oya umuziki ni wahagaze nitwari kumurindira we parce que siwe imana no numucurarazi ngabandi numu legend c'est vrai mugabo yaradekonye kijya kintu ntiyari kugikora ariko mu muziki biremewe gukomana nge yashase kubakoma bumvishe bigate ba oya sinzi peut-être yari yamaze kuboregwa peut-être parce que mbona ariko aravuga kujyanye vuga ko bitari bon ce n'est pas bon du tout. Izo mvugo nayo ma post byose tubirabihamwe bona ho birakwiye ko vyobandanya canke ivyo bintu vyobandanya. Kiriku numwana wiwe FIZZO nawe mu grand frère wacu yari ifoko yisubirako ndabisubiye kubivuga ifoko yisubirako parce que ivyo yavuze simvugo nziza ku bantu ngo avuye ngaha ngo nahinduka ryabaye ni rininiya cyane. En fait kuvuga ko peut-être gusaza atari gusaza naho nukushaka nibijya wavuze yashaka ko abantu basigare bamuvuga ico kintu vraiment c'est pas bon du tout. Kuvuga ngo jengiye ibintu bica bihagarika no ni imana uribaza ko izo mvugo arico zokwica mu muziki birica ibintu byinshi cyane parce que novuga ko nturi imana. Ega FIZZO kera yari umuraperi FIZZO kera abakunda niyo mpamvu yasukudukoma yashaka ko bamuvuga peut-être cyangwa yari yanyoye ibintu ego murambabarira ico navuze aviyanje parce que sumuntu wo kuvuga ngo yova ngaha akagenda ngo ubuzima bugahagarika bw'abantu nashobora guhagarika ubuzima bw'abantu we twe tubayeho mu muziki rero bijya yavuze yisubireko vraiment numu grand frère yisubireko c'est pas bien kabisa. Yana LOLILO mzizi wajiwe na Big FIZZO n'abantu bavuye mu viwanda vya cinema. Grand frère vraiment amedekoni mu viwanda vya cinema kule mu masali de cinema ajirudiye ko ile question vraiment yayiko Mungu nabwo ari imana ngo avuye ahantu mu bintu bica bihagarika. Wibaza ko barasuzuga baririmbye mwasige murakora yaradusuzuguye nyene ari cyane mugenzi wari bavuze ko avuye ahantu ngo ibintu bica bihagarara ahubwo niwe nyene yisubije inyuma niwe yisuzuguye kabisa. Kirikou bamaze ko performinga nyamwe kuri stade barakoze ibidasanzwe barakora ariko Kirikou wewe sinzi ko ari umu content creator cyangwa umuririmbyi creating a content yakoze post avuga ati numwanya mwiza kumana benshi baravuga ati ukora ibintu byose mugabo utabana utipimanisha na Mugani utipimanisha na Big FIZZO iyo ukora byose ariko ntiwipimanisha na Mugani benshi baramwataka abandi barabwira iki nabonye bombo clan na Kidumu yavuze ngo petingo yavuze nabi ne kuba ukabarisha jewe cyo novuga icyambere na mbere ujya mu petit vraiment mu mureke ujya mu petit nakosa afise ariko yavuze ko abarisha ujya mu petit yishuye nibijya nakubwiye byamukoze ko c'est pas kuvuga ngo uvuye ahantu mwumve neza uvuye ahantu ubuzima buca buhagarika bw'abandi bantu oya petit yashakse kumwereka ko wabikoze wavuze gutyo mugabo dushaka kukwereka ko twakoze twabandanije gukora ego abatamutahuye Kirikou vraiment nabwo yashatse gutuka FIZZO oya yashatse kumukebura kumubwira mutama naho wagiye twe twasigaye dukora urumva twasigaye dukora nabwo yamututse mugaba abandi abantu babibona mu yindi shusho bakatangura kumujija vraiment Kirikou tera imbere ndi kumwe nawe akazi uri kurakora ni keza hanyuma nabwo wamututse jewe naragutahuye ivyo wavuze nabandi bantu ifoko bamutahura ujya mu petit yishuye grand frère wiwe cyangwa papa wiwe yamwishuye papa wiwe yamwishuye kumubwira papa naho wagiye akazi kabandanije gakogwa nabwo twahagaritse akazi twarakoze umuziki uri nibura hose ahani ahubwo rero voilà rero kuvuga ko FIZZO agiye ngo ubuzima buca buhagarika ivyo ni benshi baramwatse bavuga ati abarejande wowe ushaka kwifatira mwanga abarejande no legend nanje no legend mugabo ujya mu petit yamwishuye
kuvyo yavuze hanyuma ikindi kintu ntabwo yamutuse yavugishije ukuri nyemerera uwanje nyemerera umutima wawe nyemerera uko ndi kose nyemerera mami Torio not mama we Torio sasa Fizzo niaje umeze fresh kabisa wakunze umutanirwa TV ndabaramukije umeze gute nitwigira tunanirwa kiretse twigirije ndiri promoter umuganga umutanirwa tuta kizimya moto vamuza va killer giseruka rukava intwari kirumara mu muzika wa 2 LOLILO ari kumwe n'igifi kinini big fish niko bayita meya w'umuji mbona nasikia majina ya ujama hayo sana mazina menshi cyane full LOLILO Simba ntare cyambara Burundi nawe sayi wawe kabisa yimusire kuri kamera z'umutanirwa TV ndi kumwe na LOLILO musisi wajiwe twamusanze muhira abonetse yuko abahantu heza mu kitaje kigange ni musari ko fresh afise ni kimoto bana ndaza kuboreka mindset amufasha yatwo tura bitubi hatari kabisa niyo turi kumwe legend the legend mzizi wajiwe ntare nashobora kuivuga reka ndamuvuga ko ndamuzi nakuze ndamufana nakuvuze ndamwumva niwe turi kumwe Lizo umeze neza ndashima bro Yesu namvanda kubira ngo uivuge kuko nobanda kuburindero kabisa merci beaucoup naona kikamera kikali kisound kikali naona kabisa kazi naona vitu ni sawa kabisa LOLILO n'umwanditsi mwiza w'indirimbo ngize mwakunze za kera ashobora gusubiramo ariko turafise nshorera turafise torionoti turafise indirimbo ari kumwe na bushoke turafise indirimbo nyinshi cyane LOLILO kugoze koza gutamwa ikigoma niyo muntu turi kumwe kuri micro ntacho abasengi watu wa mwa niyo turi kumwe rero behind the camera Ivali wadufasha kwa masana y'amacha bashikira ameze neza Lizo umeze neza rero cyane ndashima man ndifuza kumwitandukana rya LOLILO wa kera na LOLILO LOLILO ubu n'umupapa yisonera afise umuryango ico nico cyambere hanyuma akaba azicara ariko arakora ego LOLILO no mu baririmbyi atigira ahengesha mu gukora amasana mu indirimbo ziwe ariko indirimbo nshorera uri kumwe na Double J habuze amafaranga canke utavuze tuguterere bro wo ni legend nta muntu wobwiye ati James ikibazo c'imiliyoni 5 kwimi bro man indirimbo nshorera kuvuga ngo twabuze amahera mahera arahari me twabuze umwanya Double J yabuze umwanya kubera ama concert nanje nari mfise ama concert muri Congo uribuka ico gihe hanyuma tubura ukuntu twohuza tukore video kandi indirimbo yari yamaze gushikirwa gusohoka sasa bisigure yuko ushobora kuba mwayisoye mutabivuganye oya twarabivuganye kabisa muntu uri mutabivuganye mugabo si kuvuga ngo sinamubwiye naramubwiye mugabo twasohoye audio avuga ko video tuzoyisohora après cyo biragorana numva iyo tuba turabihevye kabisa mzizi wajiwe muri imyaka LOLILO ariko arakorana inguvu zidasanzwe twarabonye indirimbo uri kubona Bushoke ya ndirimbo ni shasha canke yakorewe kera yakozwe kera mbega Bushoke yaje mu Burundi ryari kuri kutigeza umwicubahiro ciwe ngumwabahishe nk'umuntu legend tumwakire tumuhe amateka yiwe ko yakoze bidasanzwe nga muri East Africa Bushoke ni msani mkubwa muri mwakoze banga ikazi indirimbo mwakoze kera canke yaraje ndirimbo nayikoze nkuko nakubwiye nage muri Congo muri festival yo mahuri ya festival mwabona bari bakamiliyoni ya zamani yego rero twace tugenda turavuga ngo turakora akantu hanyuma dukorana na sinani Bushoke na Dudubaya jewe bari janje tubikora tumaze gukora rero mvuga ko sinosora audio yonyene Bushoke nawe yari yamaze kuja muri Etazi nanjo zako tanguza abandi yego yari yamaze kuja muri Etazi tuca dukora ka links kubera indirimbo isohoke gusa numva nabwo ibintu vyagenze neza cyane nkuko twari tubiteze mugabo cyarasohose okay gukora nabage ba legend wewe target yawe ari yihe target yari ku parce que ari abantu nashize ku mutima mvuga ntegerezwa gukorana nabo rero aba legend kuri jewe ni honneur gukorana nabo bantu rero ari gihe vyanka
hari igihe bikunda bigapasa rero umuziki nukonye bimeze ego wowe bigeze wibaza ati abantu baravuye ku mwanya abasaningira ngo baravuye ku mwanya cyane cyane nawe mini pambaneza kivingine umuntu wese nakunze nkiri muto umuntu wese navuze ko uyu muntu negezwa kuririmbana nawe uzoririmbana nawe nawe yoba yamaze guheba umuziki ariko ibihe c'est vrai mais urumva na icifuzo naco nocibagire icifuzo uvuga ukiri umwana uvuga jewe nzokora iki kintu uzogikora hanyuma bigashika pap utegeza kugikora yego kabone no mpamvu byose byagiwe yego Lizo reka dusure inyuma gatoya mu myaka yawe yahetse urimo baririmbyi bafashije abandi baririmbyi gutera imbere no kuza mu muziki uyu munsi twafise nk'ivyamamare uravye umuziki wa kera n'umuziki w'ubu kera mwarakora ntiyugera ukora audio warakora ama video n'ibiki ugerageje kura yoba afise ivyo yahomvye uravye ubuzima yoba bayemo no munsi oya nanakimwe vraiment nahomvye ahubwo nuvuga twateye imbere iterambere ryaraje tubandanya dukora amasanamu tubandanya dukora indirimbo zimeze neza n'amasanamu meza hanyuma ikindi kintu naronse umuryango mfise famille nateye imbere mfise ahomba urumva na regret nimwe ihari vraiment na regret ihari ego benshi baragiriza lolo nk'umu legende n'abandi bagenzi baba legende ngo naco migeze mwimarira muri kahise ico novuga ko umwe wese arafise uburenganzira bwo kuvuga ico ashaka rero nushobora kumubuza umuntu kuvuga canke nushobora kumukurikirana ngo kubera yavuze ikintu kanaka no rero nico gituma mvuga ko umuntu ariko arakora akazi kiwe arakora akazi narabundi navuga ngo naka kubera iki yakoze gutya naka kubera iki atari umu legend oya bero wavuze konye nabonye ni post ari umuntu yanyanditse ko ibintu bitanejereje ibintu yavuze ngo jewe navuze ko FIZZO atari umu legend vraiment n'umuntu ateranya n'umuntu ashaka guteranya na FIZZO voilà FIZZO numu legend kandi umu legend akwiye nanje numu legend kubera twagwa n'iki gihugu twatangiye kuririmba urabizi twatangiye kuririmba ngaha bavuga ko turabanywa rumogi turabantu dafise indero umuziki n'ibisazi umusazi urumva byari ibintu vyagotyo mugabo no munsi umuntu twagize uko bishoboka ushikaho twerekana ko a partir y'umuziki ushobora kubaho ushobora guhembwa nakazi nk'akandi utegezwa gufatwa neza ushobora kubaka ugatera imbere ukagura icyo ushaka mu mahera y'umuziki veut dire que umuziki twaweretse abantu ko nakazi atari ibintu by'ububanzi ego nkundira nizere mvuye ko umuziki wa moye parcelle LOLILO kiretse imidugo n'ibisanzwe rero ntigeze abura umuziki mu buzima bwiwe si parcelle gusa yamaye parcelle narubatse ntiharagera gusa warubatse uko na house kuvuga gusa ngo umuntu gushikaho avuga ibintu sinzi aho abikuye ivyo bintu mugabo cewe sishima kuvuga ibintu ku kamera ariko gato biraboneka Lizo utembeye amandinga kari imodoka narakoramo gusa ni V8 zigeze narazi kubonyemo kandi wewe mtoto wa Buyenzi kuva kera wamipambana mu bintu nyene bituya ivyo ni ibintu bisanzwe kabisa imuduga nkuko nabikubwiye umuziki ukurikiye neza ugakora neza uronkamwo vyose wifuza ego Lolo afise ama projet menshi mu muzika wiwe yo afise gahunda yo guhagarika umuziki mbega urazogarika umuziki ryari fise projet nini ya cane sindayishikiriza gusa me yatanguye hari umucuraranzi aba Belgique twamaze gusinya muri Simba Gang ni Simba Gang multi service ni projet nini yo gufasha aba jeunes yo kugurura ahantu hanini tuha abantu akazi parce que ni multi service twamaze kubikora hariho sinzi ko bamaze kubona mu kinama hariho amangwa hariho ama salle de cinéma hariho ama salle yo kudoda impuzu hariho ahantu ama studio ibiki bijya byose ni Simba multi service ni ibintu twamaze gutangura gukora kandi bifise avenir nziza ku bajene bose no kunye tugiye kugurura studio tugiye studio gusa audio ni studio audio visuel y'ama video
izofasha abajene kubaha akazi. Hari abajene benshi bafite impano yo gukora ama mariage ibiki, ivyo byose ni ibintu bifasha mu buzima. Rero irya mpano ushaka umujene wari we wese yisange mu mpano yiwe kazi. Simba Gang Multi Service. Hama LOLILO caduza amaboko ati ivyo nakoze narakoze. Umuziki je suis pas sûr que umuntu ashobora guheba umuziki ni uheba umuntu. Umuziki ni uheba umuntu. Voilà. Atari kwita masquata canke anyway, umuziki umuheba gute? Jewe nzi ko umuziki uguheba hari igihe umuziki ukwanka kabisa ukavuga no ndahevye. Hari abacuranzi benshi bamaze kuririmba muzi basaze mu muziki mugabo bagiye je ngihari. Urumva rero umuziki nuheba umuntu, umuntu aheba umuziki. Yego ico gihe babita abanywa rumogi bakabita abanyabuyenzi bakabita abaswahili. Uyu munsi muri tunze, uyu munsi mufise gahunda zo guteza imbere igihugu mu guhakaza ugaruka mu mugambi wa nyine cyo mukuru w'igihugu wo kwiremera ubuzi. LOLILO uravye umuziki w'ubu ingene uhagaze kubwa ubona gute? Mbega ubona kumwe n'abandi? Nabwo ndawubona mu shusho riri kumwe n'abandi. En fait mbona mo opportunité nyinshi cyane zofasha abajene. Nico gituma kandi ndashimiye umukuru w'igihugu kubona yatwemvise mu Kirimba, umwe wese agenda kwiexprima, umwe wese akishikiriza ivyumviro vyiwe. Ivyumviro vyacu ni guteza imbere igihugu cyacu, guteza imbere abajene biwacu parce que nibwo Burundi bwejo. Rero irya projet umukuru w'igihugu yazanye yari mu vyumviro vyacu mugabo ntabwo twari dufise le moyen yo kubikora mugabo ubunye dufise soutien y'umukuru w'igihugu kandi ndabizi ko tuzoshika kure. Iyo ubonye abandi bakogura ama stade muri ivyo nka KIRIKOU Big FIZZO legende mugenzi wawe bariko bugura ama stade benshi hari abantu bavuze ati aho hantu LOLILO angiye kuwepo LOLILO angiye pasha kuwa ura stade donc kurimba muri stade LOLILO wewe bijya bintu naco byakubwiye abandi bakogura ama stade kidumu kubera ki tavuze kidumu yari kubahajya kubera iki ni benshi cyane novuga ariko umukunzi wa LOLILO afisha kwidoga umwe wese arafise ukuntu yidoga mais si twese dushobora kubahajyanye. No, ujya munsi mwuguruye stade twe twari kumwe na president. Siyani kugura stade yari match ya Ignorance. Voilà. Mugabo twari kwa president kandi turabizi. Kwa mu Kirimba. Twari mu Kirimba twakoze ivyo twakoze urabizi twari kumwe. Voilà. Rero nidushobora kuba muri place zose ku munsi umwe ku munota umwe nibishoboka. Mugabo bamwe bashobora kugurura stade canke muri kugenda kurimba imbere ya match abandi bakagenda kwa president. Urumva hariho activité nyinshi cyane. Ego Lizo nka legend ducira umugani umuziki wacu ubona gute? Umuziki wo mu Burundi umeze neza cyane. Mbere ndashimiye abajene bubu, ndashimiye gwaruka, ndashimiye nouvelle génération kukuntu bariko barakora bien kandi ndaziko bizotera imbere. Ego LOLILO kwiki tiga tubura support ushigikira abaririmbyi bakiri bato na cyane muri runo rwaruka rushashe amakora bo tubona ega daboje uya daboje akaja mu barejana c'est vrai urifanga ngoma na daboje akaja daboje n'umuririmbyi mukuru mbwira icarico legend n'umuntu yakoze amateka adasanzwe kandi naho yotaha cyangwa gataha tuzokoma twibuka kawaida umurejande amaze kwitahira bivaye n'ivyo yakoze suko nuko umulegend n'umuntu yakoreye igihugu umuntu yashizemo ingufu mu periode nini yakoze tuzokoma twibuka rero sukuvugwa gusa ngo uri kuri top wamenyekanye nguru mu legend no kawaida umurejanda amaze kwitaba Imana. Oya hariho le monument vivant labda LOLILO uyo za Simba nare cyambara mutoto wa Ngozi Nyabitsinda igatsinda niwe turi kumwe ngaha ego Lizo kumire Mwumba gatsinda mutoto wa Ngozi nizi gatsinda nizi Murama nizi Buye aho hose vraiment nari kwa gramere wanje ni Muhira kabisa niwe turi kumwe n'imzizi wajiwe. Lizo uyu munsi baririmbyi bamwe ko baraja hanze LOLILO munzi wawuzuranya amakarata y'amabanki waguma wiza muri avyuma cyo gucomeka kini blaza toki
nasohoka igihugu za Burayi za Belgique za Gari mukama wanje dizo rarutse mu Budage decide kangahe rarutse mu Bubirigi umubirigi syo rarutse mu Faransa oya niko wahabaye oya so kuvuga ngo ni hanze gusa Afrique decide si hanze Afrique decide Wumva kari Afrique shaka ni Afrika ajya ni Burayi ariyo pays zo muri Europe zidasa na Afrique decide Landry il faut ko usohoka na wewe kwanza nurasohoka il faut gusohoka ukaja hanze birakenewe cyane reka kubiva ko narasohoka naragiye none cyo duvuze reka nawe ndakuvuze wamaze gusohoka he wamaze kuja he mu gihugu cya he cyane Rwanda namaze kuja mu Rwanda wa none mu Rwanda hanze naciye Gatsinda ariyo naciye uba rero ndakubwire Gasenyi nemba kandi hari ibihugu byo muri Afrika biruta ibihugu byo muri Europe nka Afrique du Sud iruta amapayi menshi yo muri Europe ndabizi ko ari giteye imbere voilà rero ni si gutera imbere gusa na look yayo amaklima ibiki vyose bisa no muri Europe no LOLILO muri Europe baraguteye ijisho bayita gutera ijisho ntusubira gusubirayo passport washayi block washayi ban yaho fise y'abana man ndabizi tuza fise abana muri Europe tuza none lizo kutajayo kubera iki pourquoi negerezwa kujayo okay muri no misi tumaze tubona abaririmbyi bakiri bato nabandi bakora amatuwa Europe uyu munsi Sabi ari Europe ari Sweden za Belgium ba FIZZO ni aba shaka ndakubaza ikintu kimwe kandi unyishure lanje cyane gose tumaze daje ko tuyanga ni bangahe muri Europe bamaze kuja gukora concert muri Europe bamaze kukwereka aho bakoreye concert Sabi akakwereka concert yose gutangura gushika kwera Sabi yagiye muri festival yagiye genda subiriye kukubwira wamaze kwinjira muri YouTube ukabona abantu afise muri concert ikabandanya concert igahera indirimbo ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane okay DJ Fernando wamaze kubona Belgique Dramati yamaze kwinjira muri YouTube zirahari tora telefone yere Dramati Satbi bakoyengi kiba abantu bangana gute bamaronga abantu bangana gute habujuce Landry tuza mugenzi ari ibindi bintu batavuga ni vyinshi cyane ibibazo bahura navyo oya si ibibazo gusa ibibazo c'est normal uri umucuraranzi urana mu obstacle menshi mugabo concert bakora sinkizo twakoze kandi injira muri YouTube raba concert zacu z'Uburayi aho twakoreye rero tukuvuga si turi muri competition en fait turi mu kuhumuriza gukora gushiramo ingufu turabe ko igihugu cyotera imbere abantu benshi ubona ko abacuraranzi botera imbere en fait si competition ahubwo ni soutien kugira dutera imbere gusumba umaze kuvuga kubera kutaji Burayi utakijibura kubera ko abantu benshi bari Burayi igituma nakubwiye ico kintu urizo unahure neza nivyo abantu benshi barakure new generation sivyo new generation kabisa baradukoma bafite indirimbo ama hit but abantu benshi bagiye hanze bagiye hanze za Buraya sivyo bagiye hanze za Buraya ariko nabo bantu nyene bagiye za Buraya abakera sanga indirimbo bazirimba nka mwaramutse bro nazanyemera za yacurira zande Landry namaze kubwira Afrique du Sud namaze kubwira Dubai twagiye turakora ama concert si hanze tubandanye naco reka twigire kuri Torionoti naco sina Torionoti gusa n'indirimbo nyinshi uyu munsi umuziki wacu uri kuratera imbere benshi bakora umuziki uriha benshi bakavanga umuziki uri ku isoko kugira baronka ama marché ama deals n'ibindi KERA ashobora kuba ama afrobeat n'ibindi hari injana nyinshi wazanye imidiho myinshi wazanye bon benshi bakumenyeko uravye video se ngeshana hariho za yacuri no nayo ni wawe hariho za imidiho yose warayikozeko kwiyumvira amapiano nabo baba baravye ibihe
canke uba waravye mapiano ni kubera aba fans banje aba boss banje bansavye indirimbo iri mu mudiho wa mapiano na nico gituma nakoze mapiano kandi bayikunze cyane Torionoti n'umudiho wa mapiano umeze neza umeze cool niyo nani iri muri top kwa rero nakoze ikintu abantu bose bariko barakora nanje mvuga reka nkora ico kintu kubera abafanzi banje banezekwe bijya bariko baransaba ndabashikiriza ego lelo n'umuntu ifitiye confidence bivanye n'imyaka amaze mu muziki lelo n'umuntu atajana trend cyangwa atajana ibigezwe ashobora kwemera kujana videos ariko agasiga abandi baririmbyi benshi bakunda muri kino gihe kandi bamakora ni kubera ico kintu nakunze kukibona nakunze kutuzana abandi bantu bashasha makolabos yawe kubera iki target nkuko nakubikubwiye DJs on n'umucuraranzi yasinye muri Simba Gang ni Simba Gang muhagarikiye aba Belgium hanyuma nakazi kiwe kameze neza arazi kuririmba afize top turiko turamufasha kugira atera imbere marake turamu introduce tuma exclusive news exclusive interview right now Simba Gang tuna introduce msanii wetu mpya kutoka Belgium DJs on kabisa niwe bakoranye indirimbo Torionoti niwe bakoranye n'umuririmbyi mushasha ima ya Aslayan kuva muri Simba Gang benshi bamaze kwamena njirandi promoter amaze kumumenya birashika babaye kutumvikana canke ivyo badahurizako umublaza agenda gupambana n'ubuzima bwiwe gutangura career yiwe career solo yiwe leo nawe nacikinege mu kubandanya shikika no gutura abandi bariri en fait Aslan nabwo yasohotse ngo kubera tutumvikanye canke ki yaronse indi pa isumba gwacu kandi umucuranzi ntushobora kumufunga c'est pas bien amaze kuronga undi muntu amusutena gusumba wewe utegerezwa kumureka agatera imbere rero Aslan yari yaronse umuboss amubwira ko azomukorera ibisumba ivyo dukora kandi c'était bien vyiza cyane umuntu otera imbere ego twamushizemo mu maboko yo mu boss tuvuga ego sans souci vraiment atakibazo na kimwe umuntu otera atera imbere umuntu otera imbere na DJs on yadusavye tumufashe twamufashe yasinye muri Simba Gang ubunye abarizwa muri Simba Gang kandi afite indirimbo nyinshi siyo nyene hariyo nyinshi cyane azosohora wenyene tumaze kumukorera zosohoka vuba cyane manager Loliane niwe abisangarikiye niwe bihagarare manager Loliane mtuwa sinovuga nagize kumusanga ahantu mu biro hano yicaye tukasalimyana tukidogo mani aje mabuja fresh ego ikintu kicaye n'indirimbo zidapfa biva n'amateka y'uru afisi kandi utama amapero n'ibindi beat bitandukanye wowe bivuga ku iki benshi ngo indirimbo zidapfa twa turirimba cyo manga maraso nemera mu kubera umutaka mvura baba bro warakoze dizo nupo tauri blaze ta manipiga tama blessing bro Landry ukora akazi kawe neza vraiment Landry wivu ndabizi ko ukora akazi kawe neza kandi akazi ugakora neza ukagashira ku murongo rero ico nuvuga ko je suis fier kubona umuntu yakurikanye indirimbo zanje uno munsi tuhagaze hamwe kandi ariko arambaza ibibazo ico ni kintu gikomeye jewe ahubwo mina kwa ni plaisir parce que ça me fait plaisir moi aussi imyaka maze hanyuma ngabona umujene nka wewe agazi imbere yanje arakura voilà uri imbere yanje uri kurambaza ibibazo nanje bari plaisir c'est dire ni plaisir nini nanje ubwanje bari plaisir gafe kabisa ko bana n'ibiganza bya bikoze ku mutwe wanje abandi baririmbyi benshi bwo babaje uza barabikora kenshi ahubwo ati bana vie ducira umugani wongera duhezagire apo bingire bifatiriye ndashaka kubereke kimwe kintu bavanga indirimbo rero ngo zidapfa indirimbo bana ngo mapiano ya nini hari cyo wabonyemwo mu mapiano washatse kujana nibihe washatse bigende gute birashika Landry ukavuga jewe shaka sori indirimbo iri kugihenga izindi ukabikora ukavuga jewe indirimbo niyo y'umudundo reka abantu banezegwe parce que twayisoye tu vois c'était à la fin de l'année ni yugaye umwaka nico gituma twasoye ndirimbo abantu biryohere
baryoherwe parce que ni bonne année bientôt Noël bonne année rero ni ikintu cyo kunezereza abantu abafanzi bacu kandi bari bamaze kubidusaba kenshi ego bari bamaze mapiano LOLILO reka rero iyo mapiano tuyirekure Torionoti iri kuri YouTube ya LOLILO iri kuri YouTube ego iri kuri YouTube ya LOLILO kwanza naho kwanika LOLILO numwe gusa hano umwiti wanditse LOLILO Simba even direct Lolo ichiza direct ucibona vyihuse burya rero je nagomba gusaba cyane cyane turi muri December turi mu mpera z'umwaka izi show zose nkuru ziko ziraba blaza kikwemo izina ry'Imana Super ndimo hariho amasho ugiye utambona ndi mu masho veut dire que abo bantu bazari amahera nashaka Landry udufaranga nakeneye sishobora kubitajiri sibata bitubikarika ivyo narabikoze haheze imyaka myinshi rero ikintu shakinoti akanoti ndagatore Torionoti kandi ushaka kanoti kubera ko turize neza aho kanoti kabye kabonetse collabo tworonka ibikolabo birenze kubera ko wowe ni umuntu nzi udatinya ko invest amafaranga voilà gushira amafaranga mu muzika wawe imiziki tumaze gusonga Sauve moi Torionoti ni indirimbo twashizemo amahera menshi muravye na clip ni indirimbo zinjije twashizemo twainvestizemo amahera adasanzwe yego kandi nakwibutse kandi ko rero muri rimvyo wenye numwe afise collabo na Diamond Platnumz hano mu Burundi basa memureta baka Diamond anashoboka anakona shobo wa akiri Burundian baby I'm with my brother LOLILO msisi wachiwe otwazura miona kuigawa minita hala baba yebo ukura mutembeza muteka potable yako harikera fiona mzungusha anasema bana I'm with my brother I got a Burundian LOLILO the fucking LOLILO in the house kabisa lakini hivi uyu gufata amafaranga ugashira mu muziki amafaranga menshi ntaco bimubwiye kubera ko akunda ishusho ryiza arakunda amasanamu meza yarakora indirimbo na B-Face kandi indirimbo cyane gose ndibaza abantu benshi barayikunze yakoze amuze gukora indirimbo nyinshi ashatumika na ni TMK Professor TMK nikwambia tumaze gukora na Harikiba shafanya na Harikiba Milo na Harikiba zibiri na Diamond Professor J TID ni benshi Michael Rose no kuvuga ko umuziki uri muri twebwe kandi turawakira uko wuzi rumva uko umuziki umeze nuko twakira bakina Dudubaya bakina Bishoke ushafanya vingi ushafanya vitu yani mwanzo ukora ibimbaka mimi nachanganyikiwa Lizo igihugu cy'u Rwanda kandi kimashoringe yako siku nabi benshi barakunda kudupinganisha barakunda gupimanisha umuziki wawe kandi nivyo kubera ko Murundi yavuze umunyarwanda aramwumva umunyarwanda avuze Murundi akamwumva ico gihe kera namubanye gute no muziki wawe muziki wo mu Rwanda badufata neza parce que ukuvugisha ukuri n'abacuraransi bari bafise bameze nkatwe twagiye gukora ama concert hari batwakiriye nkuko bahamagaye Chameleone ba Bobby Wine bahamagaye jewe ncana na FIZZO na Shani Queen twakoze muri stade Amahoro ntaraje mu ndege n'abandi c'était plein kandi twari tukiri bato twari tukiri abana batwakiriye neza stade Amahoro dusubira kandi ijya grand stade Amahoro hanyuma dusubira dukora na Professor J mu stade ya basket ntoya ya Amahoro nyene hajya nyene impande yayo twakoze amateka menshi mu Rwanda adasanzwe n'ubunye tujeyo batugita abasaza kandi le respect igumani yindi nyene nata makora bo dufise ari ibintu ni bien voilà kabisa tufise Torionoti rero zo Torionoti kuri YouTube ya LOLILO gena mu supporting Lizo mzizi wajiwe no mu new artist kuva muri Simba Gang kuva muri Bejam no musani wa mbere asinyishije muri rimvye ari hanze y'igihugu pana vya bintu byo kuvuga ngo muri rimvye ngo nakuja ngo umu invest apana wewe ushaka kabata pata dolari ngapi kula kipambana kule anapata kama $200 tuma huko tutie mprocess za muziki afu leo anamudirija anamwambia bana pika cross tafuta Landry promoter zikona uzomufasha yani direct nikimsema brother mimi voilà déjà mimi pro
utafana legend uko legend kama mimi ni legend uko legend uko uzijazo upige mashokura afu nyimbo tuifanye challenge nyingi sana uko kwenye train uko kwenye kiporo kiporo cha kule akitaji kimonima Yaman nakubali mimi niko bono niko kutoa Kamenge hapana mnielewe acha hiyo munahura kabisa nizo mukurangiza niki kintu wobwira kunze umuziki muri rusange umuziki wo mu Burundi wateye imbere cyane nkuko tutari twiyumvira ko twoshika aho hantu kandi ikindi kintu dufise soutien y'umukuru w'igihugu sa ni cyambere dufise soutien ya leta ico ni cyakabiri rero dutegerezwa gukora dushiremo umwete n'abafanzi bacu reka kwaza mvuge suis vraiment content kubona atandirimbo z'abanyarwanda zikivuzwa ngayi wacu aba journaliste bose bavuze indirimbo z'abarundi bari baratwigiranye mu voilà mugabo ubonye indirimbo z'abarundi ziravuzwa cyane ni full yani muziki uko hit kwetu bimeze neza abatanzania abanyarwanda abakenya sinzi bande barashizwe pembeni rero ubunye tutegerezwa gukora dushizemo ingufu cyane kugira dushikane umuziki wo mu Burundi kure gusumba kabisa lizo mzizo wa jibu Big Fizzo ari ngaha maramaze guhura oya kubera n'abantu mwavanye kure twavanye kure c'est vrai mais simpaka duhure oya ari muvyiwa nanje ni muvyi wanje kabisa Big Fizzo yaravuze yuko amaze kuba avuye ngaha atakintu kimwe kigeze gihinduka mu muzika kandi namwe mwagumye mukora umuzika na wagumye uririmba na bushoke na zandi ariko indirimbo zanyu zigeze zimukoma kijya kintu vraiment kijya kintu yavuze ikosa icyambere na mbere ndazi ko ari umu legend c'est vrai sinari shaka kubirandiramo cyane n'umu legend rero umu legend nashobora gutora ingingo akavuga ngo jewe mvuye ahanye ikintu gica gihagarika oya imiziki myinshi yarahitinze ibintu vyinshi vyaraciye ariko mu muziki n'ama views yaraje myinshi abantu tubayeho kubera umuziki turarihwa mu muziki none kuki yavuze ko umuziki wahagaze oya umuziki ni wahagaze nitwari kumurindira we parce que siwe imana no numucurarazi ngabandi numu legend c'est vrai mugabo yaradekonye kijya kintu ntiyari kugikora ariko mu muziki biremewe gukomana yashatse kubakoma bumvise gate ba oya sinzi peut-être yari yamaze kuboregwa peut-être parce que mbona ariko aravuga kujyanye vuga ko bitari bon ce n'est pas bon du tout vuga nukuvuga ko peut-être gusaza atari gusaza naho nukushaka nibijya wavuze yashaka ko abantu basigare bamuvuga ico kintu vraiment c'est pas bon du tout kuvuga ngo jengiye ibintu bica bihagarika no ni imana uribaza kizo mvugo arico zokwica mu muziki birica ibintu byinshi cyane parce que novuga ko nturi imana ega Fizzo kera yari umuraperi Fizzo kera arabakuye niyo mpamvu yasukudukoma kozi yakiko yashaka ko bamuvuga peut-être cyangwa yari yanyoye ibintu ego murambabarira ico navuze aviyanje parce que si umuntu wo kuvuga ngo yova ngaha akagenda ngo ubuzima bugahagarika bw'abantu nashobora guhagarika ubuzima bw'abantu we twe tubayeho mu muziki rero bijya yavuze yisubireko vraiment ni mu grand frère yisubireko c'est pas bien kabisa yana LOLILO mzizi wajiwe na Big Fizzo n'abantu bavuye mu viwanda vya cinema grand frère vraiment amedekone mu viwanda vya cinema kule mu masari de cinema ajirudiye ko ile question vraiment yayiko Mungu nabwo ari imana ngo avuye ahantu ngo ibintu bica bihagarika wibaza ko barasuzuga baririmbye mwasigiye murakora yaradusuzuguye nyene ari je mugenzi wari bavuze ko avuye ahantu ngo ibintu bica bihagarara ahubwo niwe nyene yisubije inyuma niwe yisuzuguye kabisa KIRIKOU bamaze ko performinga nyamwe kuri stade barakoze ibidasanzwe barakora ariko KIRIKOU wewe sinzi ko ari umu content creator cyangwa umuririmbyi creating a content yakoze post avuga ati numwanya mwiza kumana benshi baravuga ati ukora ibintu byose mugabo utabana utipimanisha na mugani utipimanisha na Big Fizzo iyo ukora byose ariko ntiwipimanisha na mugani benshi baramwataka abandi barabwira iki nabonye na kidumu yavuze ngo petingo yavuze nabi nayo kuba ukabareja jewe cyo novuga cyambere na mbere
ujya mupeti vraiment mumureke ujya mupeti nakosa afise ariko yavuze ko abarejande ujya mupeti yishuye nibijya nakubwiye byamukoze ko c'est pas kuvuga ngo uvuye ahantu mwumve neza ngo uvuye ahantu ubuzima buca buhagarika bw'abandi bantu oya peti yashakse kumwereka ko wabikoze wavuze gutyo mugabo dushaka kukwereka ko twakoze twabandanije gukora yego abatamutahuye kiriku vraiment nabwo yashatse gutuka FIZZO oya yashatse kumukebura kumubwira mutama naho wagiye twe twasigaye dukora urumva twasigaye dukora nabwo yamututse mugabo abandi abantu babibona mu yindi shusho bakatangura kumujija vraiment kiriku tera imbere ndi kumwe nawe akazi uriko urakora ni keza hanyuma nabwo wamututse jewe naragutahuye ivyo wavuze nabandi bantu ifoko bamutahura ujya mupeti yishuye grand frère wiwe canke papa wiwe yamwishuye ni papa wiwe yamwishuye kumubwira papa naho wagiye akazi kabandanije gakogwa nabwo twahagaritse akazi twarakoze umuziki uri buraya hose ahani ahubwo rero voilà rero kuvuga ko FIZZO agiye ngo ubuzima buca buhagarika benshi baramwata bavuga ati abarejande wowe ushaka kwifatira mwanga abarejande no mu legend nanje no mu legend mugabo ujya mupeti yamwishuye kuvyo yavuze hanyuma ikindi kintu ntabwo yamutuse yavugishije ukuri izo mvugo nayo mapost byose tubirabihamwe bona ho birakwiye ko vyobandanya canke ivyo bintu vyobandanya kiriku n'umwana wiwe FIZZO nawe mu grand frère wacu yari ifoko yisubirako ndabisubiye kubivuga ifoko yisubirako parce que ivyo yavuze simvugo nziza ku bantu ngo avuye ngaha ngo nahinduka ryabaye ni rininiya cyane afite abakidumure yo kwata kujya mupeti kwana kidumure yandaza bivuze nk'umurejande nanje nkoze ikigano n'umurejande nawe ushuye nk'umurejande mu bandi koko mwese murubahana murazi ivyo mwakoze ivyo mwakoreye kino gihugu mwese murabarejande muri rusange buri umwe yavuze opinion yiwe inge nabona ibintu je nibajije ko kidumu yafatiye suje hagati iyo amenya suje aho yatanguriye bakamuha umuco yari kubivuga nkuko ndabivuze no munsi FIZZO avuze ko kuva vuye ngaha ibintu byarahagaritse vedire ke na kidumu naco yakoze kidumu yaciye ahagarara avuga grand frère yagiye reka zigara kandi ari grand frère wacu urumva vedire ke ni FIZZO ari gusari nani ikigongwe kuri twebwe parce que ametuvuria adabu vraiment ni grand frère me ya dekoni amenye ko avuye ngakagenda aro abandi bacura ranze baguma bapambara baguma barondera ubuzima tuhayeho kubera umuziki rero agiye ifoko akimenya vraiment ifoko akimenya rabi ifoko akimenya haro abandi basigara ngabapambara barondera ubuzima ego yagiye hariya ariko arakora nawe akora ibikorwa byiza amenye ni muhira abandi bariko barakora ikindi kintu grand frère kidumu nibaza ko iyo sujet bayitanguriye hagati iyo bamubwira intango y'iyo sujet ukuntu vyagenze ukuntu vyatanguye yari kuvuga petit frère wanje yavuze nabi kabisa voilà merci Lizo je ndarangije ikiganiro ariko imisi yose mu mateka yanje je nawe twakoranye ikiganiro je warakarimbo nkunda ndabizi nyene ko ushaka kumbanira akoresha ni blessing nama nibaza ukuntu sikakumbuki Jenda ndagufasha basi. Fasha. Nama nibaza ukuntu novuga mangasenga nkajimira Imana yo yamuje nawe yangiriye ubuntu imuzanirirenga imuzanirinyeri na mukobwa mwiza nkawe icyo kiyo kesto na nibaza buri munsi kubera tutari sina kipaji baba uko na kipaji iyo sauti kurasikia man nawe noronka musana noja mu mahanga nahisi nijuru byo matana sinokwanka wo gutamu manga yumbanza sio msanii huyu msanii tena mkubwa sana nashaka izi myaka uri kirore
nirabamwo nkaryoherwa uramavuta nisiga nkamota neza uramazi neza ntakamara inyota uragarora uhore nuri umukobwa uri igitangaza my boo baby my boo Abaririmvyi umusatsi Bene kamera imbaga tuvuga pasara twashika ameze neza ndabakunda cyane. God bless.